Тахана Россин халкъийн цхьааллин денна лерина, дерриг дуьнен чохь яздеш, иштта этнографический диктант язъеш акци ю. И акци вай Айдамиров Абузар цӀарахчу вай къоман библиотекехь дӀахьош ю. ТӀаккха цига оцу этнографический диктант юккъехь Росси чу догӀуш долу къаьмнийн церан историх, церан этнографих, церан гӀиллакхех, ламастех лаьцна иштта хаттарш ду, 20 хаттар Росси чу догӀуш долу массо а кхечу къаьмнийн ду, 10 хаттар Нохчийчоь, вай регион, кхузахь вайна коьрта долу хаттарш, вай нохчийн къомах, вай республикех дуккха а хаамаш беш долу хаттарш ду. И хаттарш дан а дина, хӀинца и анкета дӀа а елла, араволуш ву со, Дала тӀаьхье беркате йойла.